Nú hér í kartöflugarðinu mínum kom upp þessi planta í fyrra sem að ég ekki alveg viss hver en ég hef skoðað fullt af myndum og ég held þetta sé ætiþistill. Nú laufblöðin mjúk og algjörlega án þyrna og knúpurinn sem að myndast, það kom ekkert í fyrra, hér og minni mig óneitanlega mikið á ætiþistil. Hún nú ekkert voðalega há en hún nær mér alveg upp fyrir hné og má kannski nota bara hérna fótinn á mér til að sýna hversu stór hún